teman-teman semua, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, salam sejahtera untuk kita semua. Perkenalkan, nama saya Karisa Yesenia dengan NIM 11112300066 dari kelas F dengan nomor absen 06. Di sini saya akan menjelaskan tentang perilaku koruptif yang ada di lingkungan sekitar kita. Dalam cuplikan video ini, sobat bisa melihat bukan, banyak sekali kotoran burung yang dapat kita lihat menempel pada dinding kaca. Tentunya ini menjadi perhatian kita dan dapat dikategorikan sebagai salah satu tindakan koruptif loh, di mana seharusnya fasilitas umum yang tentunya memiliki dana pemeliharaan hendaklah dipergunakan semestinya. Terlihat sepele memang, akan tetapi lebih enak dipandang jika bangunan terlihat bersih dan terawat bukan? Tentu saja hal ini berdampak bagi kenyamanan pengunjung perpustakaan yang melihat, dan jika terlalu lama dibiarkan akan semakin banyak dan bisa jadi mengeluarkan bau yang tidak sedap loh. Oleh karena itu, masyarakat dan orang yang terlibat di dalamnya hendaklah merawat setiap fasilitas negara yang diberikan dan diamanahkan. Karena kalau bukan kita, siapa lagi? Jika bukan sekarang, kapan lagi? Sekian yang dapat saya sampaikan. Terima kasih atas perhatian kalian semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.